Herkese merhabalar. Bugün en sık şikayetlerden biri olan öksürükten bahsedeceğim. Öksürük nedir? Nasıl oluşur? Hangi hastalıklar buna sebep olur? Bunları gelin birlikte konuşalım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Öksürük, rahatsızlık vermesi, enfeksiyonların bulaşmasında etkili olması ve çok sık hastane başvurusuna sebep olarak ciddi mali yük getirmesi gibi olumsuz özelliklerine rağmen temelde akciğerleri temizleyen iki ana mekanizmadan birisidir. Bildiğimiz gibi her insan nefes alır ve akciğerlerinin içine sürekli olarak hava girer. Hava öncelikle büyük, daha sonra da giderek incelen ve küçülen nefes borularından ilerler ve alveol denilen hava keseciklerine ulaşır. İşte havanın geçtiği tüm bu nefes borularına hava yolu denir. Havada gözle görülen veya görülmeyen çok fazla madde vardır. Bu maddeler hava yolu tarafından salgılanan balgama yapışır. Zararlı maddelerin yapıştığı balgam hava yolunda bulunan hücrelerin üzerindeki küçük tüycükler sayesinde sürekli olarak akciğerin derinlerinden nefes borusu ve ağza doğru itilir. Bu tüycükler sürekli küçük dalga hareketi yaparlar. Bu dalga hareketi sayesinde balgam önce büyük nefes borularına, sonra da ağıza ulaşır ve böylece zararlı maddelerle dolu balgam ağızdan dışarıya atılmış olur. Eğer bu balgamın miktarı fazla ise veya tüycükler dışarı atmakta zorlanırsa öksürük devreye girer. Tüm solunum kasları aniden akciğerleri sıkıştırır. Akciğer içinde sıkışan hava patlar tarzda çok hızlı bir şekilde akciğer dışına atılır. Akciğer içinde bulunan hava dışarı çıkarken tüycüklerin üzerinde bulunan balgamı da sürükler ve ağza kadar taşır. Böylece balgam öksürük ile dışarı atılmış olur. İşte akciğerleri temizleyen, akciğer içine giren bu yabancı ve zararlı maddeleri dışarıya atan iki şey vardır. Birincisi küçük tüycükler, ikincisi ise öksürük. Burada sigaradan biraz bahsetmek istiyorum. Sigaranın akciğerlere birçok olumsuz etkisi vardır. Bunlardan biri de hava yolundaki hücrelerin üzerinde bulunan küçük tüycüklerin çalışmasını bozmasıdır. Bu etkisi akciğerleri temizleyen iki mekanizmadan birinin devre dışı kalmasına sebep olur. Bu nedenle sigara içen kişilerde akciğerlerin tek temizlenme mekanizması öksürük kalır. Tek başına kalan öksürük yabancı madde ve mikropların dışarı atılmasında yetersiz kalabilir. Bu da enfeksiyonlara yatkınlık, yani kolay enfeksiyon oluşmasına sebep olabilir. Öksürüğü başlatan olayın atılamayan balgam olduğunu biraz önce söyledim. Atılamayan balgamı akciğerde algılayan reseptör denilen alıcılar, almaçlar vardır. Bu almaçlar balgam veya benzeri şeylerle uyarılırsa öksürüğü başlatır. Biz de öksürürüz. Öksürüğü bu almaçlardan başka kendimiz de isteyerek başlatabiliriz. Yani istemli veya istemsiz öksürebiliriz. Bu almaçlar akciğer ve boğaz başta olmak üzere vücutta çok fazla bölgede bulunur ve öksürüğü oluştururlar. Görüldüğü gibi hava yolunda, yani akciğerde ve boğazda biriken şeyler öksürük almaçlarını uyararak öksürüğe sebep olabilir. Öksürük almaçlarını biriken maddeler gibi sadece fiziksel şeyler uyarmaz. Ayrıca kimyasal, termal veya direkt olarak iltihap, yani yangı da uyarabilir. Öksürük almaçlarının uyarılmasına bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela akciğerler içine kuru yemiş, para ve benzeri gibi yabancı bir madde girerse hemen öksürük almaçlarını uyararak öksürüğe sebep olur ve dışarı atılana kadar sürekli öksürüğü tetikler. Hava yolunda veya boğazda mikroplar varsa, yani enfeksiyon gelişmiş ise yine buralarda bulunan almaçları uyararak öksürüğe sebep olurlar. Akciğer hastalıklarında doğrudan veya dolaylı olarak öksürük almaçlarını uyarır ve öksürüğe sebep olur. Yine reflü olarak da bilinen boğaza acısı gelmesi, yani mide asidinin gelmesi de boğazdaki öksürük almaçlarını uyararak öksürüğe sebep olur. Sinüzit, rinit gibi burun hastalıklarınız varsa bunlar da genizde, yani ağızın arkasında geniz akıntısına sebep olarak sürekli olarak boğazda birikinti yaparlar. Boğazda bulunan almaçları uyararak öksürüğe sebep olurlar. Kısacası boğazı ve akciğerleri ilgilendiren çok farklı durumlar ve hastalıklar öksürüğe sebep olabilir. Bu nedenle öksürüğe sebep olan durum iyi tespit edilmeli ve ona göre tedavi verilmelidir. Öksürüğün özellikleri de bize bazı hastalıklar açısından fikir verebilir. Mesela öksürükler balgamlı veya balgamsız, yani kuru olabilir. Kuru öksürük daha çok soğuk algınlığı, grip, üst solunum yolu enfeksiyonlarında, reflüde, geniz akıntısı olanlarda olurken balgamlı öksürük daha çok sigara içenlerde, zatüre gibi akciğer hastalıklarında olur. Öksürüğün zamanlaması da önemlidir. Örneğin yemekten sonra olan öksürük daha çok reflüde, gece yatmakla başlayan öksürük kap yetmezliğinde, geceleri olan soğuk veya egzersizle tetiklenen öksürük ise astımda daha çok görülür.
görülür. Yine de öksürüğün bu özelliklerinin olması ayrıcı değildir. Her hastalıkta kuru ya da balgamlı öksürük olabilir veya hasta belli zamanlarda değil her zaman öksürebilir. Bu nedenle öksürüğün sebebini anlamak için kullanılacak en etkili yöntem öksürüğün süresidir. Yani ne zamandan beri öksürüğün devam ettiğidir. Eğer öksürüğün süresi bilinirse bu duruma hangi hastalıkların sebep olacağı da bulunabilir. Öksürük süresine göre 3'e ayrılır. 1. Akut yani kısa süreli öksürük. Bu 3 haftadan kısa süreli olan öksürüktür. 2. Subakut yani orta süreli öksürük. Burada öksürük 3 ila 8 haftadır devam ediyordur. Sonuncusu ise kronik yani uzun süreli öksürük. Burada da öksürük en az 8 haftadır devam ediyordur. Kısa süreli öksürükle başlayacak olursak yani öksürük başladığından beri 3 hafta olmamış öksürük. Bu durumun en sık sebebi grip, nezle gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlıdır. Daha sıklıkla ise akut bronşite bağlıdır. Üst solunum yolu enfeksiyonları ve akut bronşit videolarını da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu iki sebep kısa süreli öksürüğün %80'den fazlasından sorumludur. Bu saydığım hastalıklar genelde kendiliğinden düzelir. Yani kısa süreli öksürüğünüz varsa çok büyük bir ihtimalle zamanla kendiliğinden azalacak veya düzelecektir. Geriye kalan %20'de ise sebep olarak astım ve zatüre gibi hastalıklar vardır. Zaten bu hastalıklarda genelde öksürük ön planda olan şikayet değildir. Astımda öksürükten daha çok nefes darlığı ve hırıltılı solunum, zatürede ise ateş, halsizlik, balgam gibi şikayetler ön plandadır. Subakut yani orta süreli öksürük. Burada da öksürük 3 ila 8 haftadır devam ediyordur. Bu durumun en az yarısında sebep enfeksiyon sonrası öksürüktür. Özellikle biraz önce de bahsettiğim nezle, grip, faranjit gibi üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası veya akut bronşit, zatüre gibi akciğer enfeksiyonları sonrası öksürük 3 haftadan uzun sürmüşse bu duruma enfeksiyon sonrası öksürük denir. Bu kişilerin neredeyse tamamında öksürüğün en geç 8 haftada düzeldiği görülmüş. Yine de çok nadiren 8 haftadan uzun süren öksürükler görülmüştür. Orta süreli öksürüğün diğer bir sık sebebi ise geniz akıntısı yapan rinit, sinüzit gibi durumlardır. Geniz akıntısının boğaz veya burun muayenesiyle tespit edilmesi, gerekli tedavinin KBB tarafından düzenlenmesi gerekir. Enfeksiyon sonrası öksürük ve geniz akıntısı orta süreli öksürüğün yaklaşık %90'ında sebeptir. Geriye kalan %10'u ise yine astım gibi bazı akciğer hastalıkları oluşturur. Görüldüğü gibi kısa ve orta süreli öksürüklerin çok büyük bir kesimi zamanla kendiliğinden düzeliyor. Kronik yani uzun süreli öksürükten bu videoda bahsetmeyeceğim. Çünkü içinde hem çok fazla hastalık var, hem anlaşılması daha karışık, hem de bir videoya sığmayacak kadar uzun. Son olarak da öksürüğün vücutta yapabileceği olumsuz şeylerden bahsetmek istiyorum. Çok fazla öksüren kişilerde zamanla yorgunluk, halsizlik oluşabilir. Öksürük sırasında akciğerde çok yüksek basınç değişikliklerine bağlı göğüs kaslarında ağrı yani göğüs ağrısı oluşabilir. Bu basınç değişiklikleri kan damarlarının çatlamasına sebep olarak kanamalara yol açabilir. Kaburga kırıklarına yol açabilir. Ayrıca idrar kaçırmalara da sebep olabilir. Bunlardan başka özellikle akciğer ve boğazın tahriş olmasına sebep olabilir. Tüm bunların hepsi sıhhati, yaşam kalitesini olumsuz etkiler. Bu nedenle öksürüğün sebebinin iyi tespit edilmesi ve ona göre doğru tedavinin verilmesi gereklidir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.